Azul, anṣuf yis-kent, anṣuf yis-wen. Timlilit isekkilen i tikkelt nniḍen, taggara n tuber useggas-agi, 2019. Tettunefk-aneɣ teswiɛt i wakken ad yili yid-neɣ gma-tneɣ Zidat Saɛid, i ɣ-d-yusan si Fransa, yusa-d d aḥewwas, neṭṭef-it-id dagi, i wakken i ɣ-d-yawi awal ɣef ungal-is i nḥemmel aṭas, aṭas i t-id-yuɣen dagi, aṭas i yeslan yes. Bla ccek, ḍemɛen irkelli ad t-walin, ad meslayen yid-s, balak ad t-steqsin ɣef wacu bɣan ad t-steqsin. Zidat Saɛid d Azzayri, ilul di Lezzayer, yedder di Lezzayer, iɣra di Lezzayer almi yekfa taɣuri di tesdawit. Sin akin yezger ɣer Fransa, ikemmel taɣuri, yexdem dinna, yettɛici dinna. Nekkni i ɣ-iceɣben d adlis-agi-ines, netta deg umecwar i d-yewwi, iḥemmel idles, tḥuza-t taluft am akken tḥuza akk wid yettmeslayen taqbaylit, ula netta yebɣa ad tennerni teqbaylit, yebɣa ula netta ad d-iger afus. Dɣa deg udlis-agi-ines d ayagi i yexdem, ijmeɛ-d imɣan yellan di tmurt s tewlifin, yefka-d ismawen-nsen. Imlal-d, uga t-id-yenna, axaṭer netta belli kan ur t-id-yeqqar ara, mi yewweḍ ɣer Fransa, imlal-d Muḥya, yexdem yid-s amezgun. Xaṭer yuɣ lḥal netta yella di tesdawit n Tizi Uzzu, yebda amezgun dinna. Yella akked terbaɛt yesbedden tarbaɛt umezgun. Mi yewweḍ ɣer Fransa, dɣa yufa Muḥya, dɣa ula netta yexdem yid-s amezgun. Netta yeɣra tussna, yeɣra tussna, yeɣra tafizikt. Yesma ula d imɣan-agi d tussna, lḥaǧa lɛeqliya, neɣ amek ara twaliḍ timsal di tussna, ur yettbeddil ara seg umḍiq, si ṣṣenf ar wayeḍ. Acu, adlis-agi-ines yesɛa taqsiṭ, taqsiṭ-agi ad tt-ǧǧeɣ kan ad tt-id-yeḥku netta, d acu i t-yessawḍen almi d-yexdem adlis-agi, d acu, meḥsub teswiɛt deg i t-id-yexdem. Ad s-ǧǧeɣ asawaḍ i Zidat Saɛid.